таңғы сағат 4. Мынау негіз бір түрлі. Шыға аянша тұрған тұрған арсындар. Бір түрлі негіз. Түсінет сияқты бәлем бәрін арша. Түсінесім айт. Мені жек көрет сияқты. Бәрі ұйықтап жатыр. Тұрыңдар! Кім кеш тұрады? Сол арманын оят алмайды. Кедей болар балаңның. Жұғысынан білер. Дым демеймін, машинам заказбен келді. Аз қалды қандай екен көрсетем. Саперник жоқ қой. Мұнай керек пе? Шақырып отыр. Қай саба? Жігіт сұлтандар келеді. Менің туған күнім басты, бро. It's my birthday. Thank you. Менің туған күнім басталды. Не істеп отыр жұрт тойламай? Барлықтарыңызға рахмет, всех I love you. Мен шүкір өте бақытты адаммын. Ата-анама рахмет, мені осы дүниеге алып келгені үшін. Достарыма рахмет, сіздерге рахмет, тамырлар. Құттықтап жатсыздар уже. Вообще, сөзім жоқ. Просто I love you. Это баха пупер досым. Бүгінгі келіп жеткен туған күнің құтты болсын. Бақытты бол, аман бол, денсаулығың мықты болсын. Әркез осылай күлімдеп жүре берші всегда. Аман болшы. Құттықтаңдар, бахан құттықтаңдар. Happy birthday. Happy birthday. Тамырлар. Жаным, досыңа қашан келесің? Баха, с днем рождения тебя. Желаю тебе всего самого наилучшего, чтобы ты не болел, чтобы у тебя все хорошо было. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Шанел. Happy birthday, Баха. Happy birthday to you. Күнгісі әнінде. Тұла. Спасибо. Сезінемін жұлдыздайын аспаннан құлап алған қайтайықшы бірге серуен. Всем доброе утро. Утро ма дем ба түсінбей қалдық. Мынау отельден көршілерден кешірім сұрап уже шаршадық. Бізді отельден шығарып отыр, короче, бүгін басқа жаққа кетеміз. Room tour деп едім, кстати, room tour мына жақ, в общем, қараңыздар, бычыт болып отыр, комнатаның бәрі бір бомба атылған сияқты. Самое главное, мен вид көрсете салайын. Міне вид бізде мынандай, бүкіл Тбилисиге қарайды. Сол. Соседи, I'm sorry. Күндеріңіз сәтті өтсін. Все, бізді отельден қуып шықты, шығып бара тұр, мына қараңыздар. Мынау прикиньте, бронзадан жасалған екен. Элвис Преслидікі $65,000 тұрады екен, прикинь. Е, мынау деген базар жоқ. Алып кетейін ба, басын жұлдызды. Короче, фото салдым ғой, постше мама папамен түскен. И сол кезде бәрі сұрап жатыр, неге розовый пеленка сені қыз деп ойлап қойған шығар деп. На самом деле ол менің сестренкам ғой. Мен шығарған фотода, короче, қастарында достар болды, сөйтіп істей алмай қалды. Примерно түсініп отырсыңдар ғой кеше не болғанын. Короче, уже дауысым шықпай мынау раменді. Ема, ас болсын досым ау. Кеше ұйықтап қалғаның болмады. Ұйықтап қала береді. Біз басқа отельге заселяться етіп отырмық. Надеюсь, бүгін қуып шықпайтын шығар. Мына шал келеді. Әдемі отельге келдік. Іші блогерский ма, бір нәрсе көр, тикток түрге болады. Тикток түреміз. Давай. Көзден жас шығарады. Ну, тек қана ковидтің тесті. Әй, бұш. Мынау досым, хей досым ау. Мына кішкене сәл ауырады сияқты іші. Мына жақта короче олар иттерді қатты жақсы көреді екен. Міне даже мынандай нәрселер қанаш киіндіріп қойған істей ма ш. Мынандай бір нәрселер короче қудыртып бірнеше түрлі базар. Мынау немен жасалған? Е, темір екен ғой. Классно. Мынау дейді 3 бай давид манавр дешмаршілер. Бәрін күлішпен жасаған ғой қарандар. Ебі мына 13 күш как раз керек еді Алматыда. Мынадан қараңдар, не деген креатив мынау. Ааа,
Астандар ма? Давай, подушка, бит сырыш, давай, давай, кан мен сексуалны алып турам. Давай, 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 бит былай қарайм, давай, көтімді артыма бит шығарам. Сен дұрыс алып тұрш, кан. Ту, подружка, малсын ба, дұрыс алып тұрсейші. Анау Америкада статуя свободы деген бар еді, бит тұратын әйел. Грузияда тұрасында бір әйел бар екен. Міне, атын білмеймін кім екенін, бізде гид жоқ, короче, аттар біле ол керек, хотя бы. Нақтан андай вид, короче. Ана аллергия мен қинап тұратын аңғараңыздаршы. Ох, қысы батыр, не істеп жатсыңдар аллергиктер? Қалай не істеп болады да? Жүре алмай жатырмын ғой, жүре алмай жатырмын ғой, қиналып кеттім ғой. Бүгін туған күнім екенін ұмытып кеттім ғой. Біз қазір просто демалып отырған жерде. Это все-таки Европа, отыра бересің кезіп. Музыка ойналатыр, атмосфера классная. Дамыды дамыды дегенге шілей дамып кетпейді шығарында көшеде андай тексеріп көрейін деп отыр қазақ қыз ғой көшеде тегін заряд келмес шығар енді шілейіні кән жоқ іле өтірік екен ғой лохотрон біз көшеде кетіп бара жатсақ мына жерде наеб деген ресторан бар екен че там дос ән наеб деп жазып тұр кіреміз а наебщиктер жабылып қалыпты ғой біздің отель до того дамып кеткен ғой бізде мынандай бар чотам чотам біз қазір досым екеуміз ужинға бара жатырмыз туған күнінен атымша жету керек қой еще бір нәрсені айтып кетейін бұл жерде таксилар яндекс таксимен жүрсіндер болады и ондай қатты қымбат емес бізден арзан и смело любой жаққа бара бересің короче лайфхак абзал атамды паркке алып келдім мотоциминдра деген парк досым ана маймыл саған ұқсайды екен еще ернін қарашы ботокс жасап Кәшеле мінесің ба? Кәшеле мінесің ба? Балам сен. Негізі мына жердің әдемілігінше камера вообще мынау менің iPhone 12 Pro Max'ым 256 GB-тын терезетте вообще жеткізе алмай тұр негізі. Мынаны қараңыздаршы. Какая красота. И мен біз бүйтіп отырдық та. Қыздар мен отырып қалады ғой адамсың. Мына мен отырсың вообще мал қызармыш. Күнделікті көлеңкеңмін. Бары сырттай сүйсінемін жылуың менің кемім ей досым пранкер деймін кән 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 не деді it is a selfie ой да қойшыш не болды қытайдың қыздарынан жыртың жыртың досым екеуміз тойлап жатырмыз бүгін чисто грузинский кухня мына жақта аджарский хинкали ойбай ш торпа сағып жатыр қарасай досым е палуана қараңдар дейсің да бұрқ деп жеп қоясың калимізді бітірмей жатып шашылып келді ема мынау деген таза грузинский шашылық қой а қалай дәмі қалай екен дәмі ауызда таза ғой мынау таза мына қыз ұйқысынан тұрып алғанда камераны қойып қарсы өтірік оянып отырғандай дым ұят жоқ мынада еще боянып жуынып асықпай келіп жатып камерасын қойып е анау екі жүз алпыспен қайда асығып бара жатсыңдар дейді да бәке бәке братчике қоныс құтты болсын әрең шақырдым ғой братчикелер бір ай қалғанда қарайтын еді қанаты самғаған балалық құштарым өзіңе арнаған әлдилеп мен саған сәбимін өзіңнен танимын азан мен не айтады ол сразу вообще сөйлеспей амандаспай сразу видеолармен кіріп келіп айтпасаң ол істемейді не азан мен шиса ма шығып қалсам есік алда мені күтіреді холодный зап ассалаумағалейкум қайырлы күн қалайсыңдар люкташ полный панорама ғой былай төбесі ұмытпаңдар не болса да қатысу тегін Есейіп кетсем де мен саған сәбимін
Короче, эфирге қазір үйге барам. Аз қалды. Ола. Эй. Я демесе енді. Неге? А? Білмеймін. А? А? Ой. А? Мама, ипама. Е. Ай, тұрмашын де шортыры бар. Қайс? Эй. Міне. Е. İş çözüyoruz beni koşuyoruz. Hı? He? Kız. Normal numara neyse yok ha. Şu yada. Bundan var mı öyle kişi havalı mı? Yine burnundan var mı? Burnundan mı bir türlü yoktur mu? Nedim yoktur be? Ha böyle bir şey. Ha? Ha böyle bir şey. Yürüyeyim ben. Ya kuşu ne? Dürümün ne? Ha? Başka bir şey? Banyo sana varırsın oraya. He. Şimdi ben banyo sana da. Taksit taksit isterim o sözü söyle. Aha. Aha. Söz istiyorum. Taksitin ardına hazır. Şimdi be. Hı hı. Şöyle Çatay. Все, в общем, халар шықтық біз. Ай, кеу келдім. Сіз не вообще сағынбағансыз? Қойын алайын. Ерте келіп қойдым. Все, короче, бүгін біз Дакинди дүниеге Новосилия келдік. Оның есік алдында Дакинди іздеп тұрмыз қазір. Артында Алишер мен бар. Дакинди ма? Мен алдап тұрсың ба сен? Трубан көріп тұрсың ба? Сен соғып алдың ба жаңа? Тағы соғып аласың қазір. О, в общем, Новосилия басталды міне. Прямо история, өйткені мен өзімнің екінші жұмысым бар мына жақта. Орып тұрып жатырмын сіздерге жоққа. Барлығым ат и до көрсетін боламын ба, пока что өйтіп көрсетем енді. Все, мына история мандаждағандар салып үлгеріп жатыр. Апа, құтты болсын ал үй. Рахмет жаным. Мына историядан көріп жүрген блогер апамыз осы. Жақын жақ танысып қуанып жатырмыз бүгін. Дакин деген, құтты болсын. Рахмет, құтты болсын, досым. Ал, құтты болсын. Мына жерге сондай өз. Сендерді күн. Не істерін білмей сурманнан жатыр. Осы отырғаным бәрін. Ачер, кім? Шахи. Кім? Абдулла. Солай де. Сажол. Иә, жоқ анау. Штеген мен атын білмесең штеген мейден. Шахид білсеңіз болды. Жоқ атын білем, ұмытпа. Машина көрмейсіз ба? Дарын болды атынды қойсын. Жоқ. Әлі қонақтардың бәрі келген жоқ тұрсыз ба? А что, өзіміз жетірек пока. Ал не ну? Балық. Балық. Сосын жеп алайық, конкретно ертең өкінесің деп сен әп жемедім, соны столда. Апа, шыдасаңшы. Мен қазір назарыңды қойдым. Кейінгізге қарай болған жоқ, қойса қоя тұрсаңшы дейді. Өтірік білетін нұрдәулетші. Өтірік білетін кәдімгідей. Қараш, я өтірік білет. Бірдеңе десе өтірік білет, қара. Қарға қағында қарандар. Екінші. Қара, қара. Айттың ғой. Ай, ай, ай. Ай, все, короче, все в сборе. Сегодня Тамада кто? Тамада я. А? Неге сосын басталады? Білесің ғой 20%-ті? Жаңа. Алдында. 10 мың теңге. Әрең тап мына Тамада. Эй. 10 мың теңгесі несі бауырым, э? Оны былайша берсең де болады, идея бар. А? Сол қараса да, нормально ғой да? Кейін аяжанын анау мынау қанағаттанбай қалып әйтеуір. Мен қыстырласың ғой сен естіп. Нервім ғой. $100 орнына да. Артында тұр $100. Құтты болсын. Құтты болсын. Берші долларыңды. Все, в общем. Бастай берейік, папа. Бастай берейік. Жәкен келсін бірақтарды. Тамақ ішкен әлі баласың бәрін келетін.
Сыгалы тамактын якта ал бастырды жакин тамак торуп отур. Ас болсун жакин. Тамак торуп. Всем привет, кайсылар достор. Бүгүн Алматыда погода өтө керемет болуп тур. Далага чыгып, таза ауа менен демалып кайтыңыздар. Үйдө отурмаңыздар. Короче, мен азыр жумуштар менен барып жатырмын, силерге айта албайм. Жакын арада өздөрүңүз билетин болосуздар, өтө күчтүү жаңылык, өтө күчтүү контент болот жакында. Айтатын болом, кийин пока секрет, соларды дайындауга барып жатырмын. Та-дам. Ал биз тамак ишип кирдик, арада бир-эки жумуштарыбыз менен барып болабыз. Канаңыздар, нашиле биринчи тамак ишеттим. Күчтүү вид экен. Барлыгы телефонда. Койсоңчу. Мынау кисе эми всегда телефонда. Бұда телефон жоқ. Біз тамақ заказ бердік. Кішкен заказ бердім? Не, андай. Кішкен. Ас болсын. Мына жерде кәдімгідей киім сатып алып жатырмын. Барлығын қарасам, үйге барып көрсететін боламын. Күшті киімдер алдым. Қазір тағы Мегаға бару керек. Ел достық плазаға барамын. Всем привет! Sen benim kosardın, kadın sanmadan bana hoşlarım, özge anan elini bayan eleşen yüzüp gitsin ben, sen sana sevilen Көкәтемәдия. Ак сөзіңіз дене таныман. Не отырған екен, ортадан кетті егін келіп жібер балам. Я. Сақ артынан тұр, пер бақ. Саламатсыздар ма? Блогер апа не деген? Апа құтты болсын ал үй. Рахмет жаным. Мына историядан көріп жүрген блогер апамыз болса, жақында танысып қуанып отырмыз бүгін. Мен сендерді күнде көремін. 2-3 мәт осы отырғанның бәрін. Ақшер, кім ар, шахи. Кім? Атын солай де. Сажол. Иә, жоқ анау. Солай де, солай. Істей алмай, мен атымыздың істей алмайды. Шахи білсеңіз болды. Мен шахи деп естімедім. Құрыстап, ішіп алыңыз күшілеп. Сіздің бүгінгі қызметіңіз қандай? Тамада. Тамада. 20%. Уақыты жоқ. Дастархан уже дайын, почти 98%. Міне. Мә, не деген? Гүл-гүл жайнап, сегодня вечеринка у нас. Әлі бітпей жатыр енді, мә. Сәл жұмыстар қалып болды. Өзіңе Жарқын құша Көңіліме қоныстандым Азаматтың ажарына Мақтау айтсам Жайғанайым Ниетіңе сай болайын Мені сүйген жүрек
yüreğimde özünden tanıyman diye oturarken iki ortadan geçti yakın şöyle ziber bağlamayın Adelden kup çıkıp et, yani restorandan kup çıktı. Ekemiz bam javat edip, oturk. Taksimizde kütüp. Sol, skoro komendantski час, tezdirek nomerga barıp ülgeri kerek. Ato, finna. Mä, men bugün malades bolpun go ya, 60 stories salıp tuzapın go. Sö, bugünkü storiesler nasıl reakciya kaldırıñızdar? Kayırıltın, biz kıdırıp atırık. Hay. Брешки, тепшки, бетинки. Оу, брешки, шоу.